Roma 3:23. Sa ivalavala ca na tamata kece ga. Sega ni yacova na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. We fall short. Tamata e lekava, e lekava. Sega ni yacova na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Roma 3:23, sa ivalavala ca na tamata kece ga. Roma 6:13, sau ni valavala ca na mate. Ya na ka e tiko kina isoqosoqo lotu oqo. Ka e tiko kina lotu vaKarisito. Me rawa ni vunautaka tiko i vuravura na itukutuku vinaka. Me rawa ni kila na tamata ni tamata ivalavala ca. Me rawa ni qai vakayacora na tamata e dua na digidigi kei na vakatulewa. Dua, me sa vakabauta na vosa ni Kalou. Rua, me qai veivutunitaka na nona ivalavala ca ni sa kilai yalona. Lialiaci ka vakatosai koya ni sa cala ena mata ni Kalou. Me yacova na tamata na ka kece ya. Ke binia na nomu iyau me rewa tu me yaco ki lomalagi, qai sega ni yacova na ka au tukuna tiko oqo, e maumau na 10 ni nomu yabaki ni nomu bula e vuravura. Maumau ya. Kei na ka o rawata kece tu oqo, sega ni vakabetena, sega ni vakaibalebale. It's all vanity. It's useless. Sega ni vakabetena vei iko. Baleta sega ni dua na ka e tiko e vuravura oqo ena lai sauma na yalomu. Ke sa dodonu mo lako i eli, sega ni dua na ka e tiko e vuravura oqo me lai sauma na yalomu, me volia mai kea. Qo ga sa mai sauma oti o Jisu Karisito, volia oti mai Kalivari na nomu bula, na yalomu, me rawa ni o dro tani rawa kina ena yakavi sara ga edaidai. Sa voli ena ivoli. Keda kece oqo, sega ena ka e caca wale, siliva se na koula, ena dra talei ga i Jisu Karisito. E tu na imatai ni Pita wase e 1, tikina e 18 kei na tikina e 19. Yakavi nikua na wekaqu, ena yakavi edaidai, meda kila tiko ni o keda eda tiko ga ena dua na vuravura, eda buli meda tamata, ni da tamata, eda tamata ivalavala ca. Cava na kena yaga vua na tamata me rawati vuravura kece, qai vakayalia na yalona? Vakayalia na yalona. Cava ena solia na tamata me isau ni yalona? Ena sega. Ena sega. Cava na kena betena meda rawati vuravura kece? Mo vakavale vinaka, mo kana tiko vakavinaka, qai lewa lai vakayalia na yalomu mo lako i eli. Cava na solia? Sega ni rawa. Rawarawa. Sega ni o oca. Sega ni o buno. Tucake ga, kala mai vei Jisu. Vakabauti koya ni rawa ni vakabulai iko, sereki iko ena yakavi ga nikua, o rawata kina na bula. Emeni. Yakavi nikua meda kila, e tukuna tiko vei keda na iVola Tabu, na Vosa Vakaibalebale wase 15, tikina e 3. Sa tiko ga na mata i Jiova ena veiyasana kece ga, ka sa vakaraici ira na ca kei ira na vinaka. Tiko mai vale, au sega ni raici iko Joni qo. Au sega ni kila ni o dabe tiko mai ra qori. Ia mo kila, sa tiko ga na mata i Jiova ena veiyasana kece ga. Vakaibalebale 15:3. Sa tiko ga, kena ibalebale, vanua cava o vakarorogo tiko mai kina. O vinakata tiko na lotu qo se sega? O duavata tiko kina se sega? Mo kila, e raici iko tiko yani na Kalou. Na Kalou ena lai cava kina na noda bula. Na Kalou ena lai lewai keda. E raici ira vakavinaka tiko na veiyasana kece ga. Rogoca, ka sa vakaraici ira na ca kei na vinaka. Kena ibalebale kila vinaka tiko mai o koya o cei e ca tiko, o cei e ca toka na yalona ena gauna oqo. Sega ni da veibeitaki, na Kalou ga ena qai beitaki keda. Baleta o koya e kila vakavinaka na nanuma ni yaloda ni sa yawa tiko. Same 139. Yakavi nikua, au sega ni raici iko. Na Kalou e raici iko tiko yani. Tu cake mada ga vata kei au. Tu cake vata kei au. Tu cake vata kei au na yakavi oqo. Kalawa mada ga, toso vua na wekamu. Kauta na veivinakati, na veivinakati. Lai lululu mada ga vei koya tiko e yasamu qori. Lai loving kindness. Toso vei koya tiko e yasamu ena yakavi nikua. Se o tiko mai vale, kauta mai na veivinakati. Me liwava tu na loma ni koro, Levuka, Tubou, na cagi ni veivinakati vakaveiwekani. Kauta na loloma, kauta na loloma, kauta na loloma. Na loloma e uasivi cake mai na bula. Vakabauta vua na wekamu ena yakavi nikua. Loloma mai, uasivia na bula. Biuta tani na caca veiwekani. Kauta tani na veicati. Biuta laivi na veiqati. Sereki ena yakavi nikua. Kauta, kauta, kauta. Sa tiko ga na mata i Jiova ena veiyasana kece ga. Nomu lako qori e raici iko tiko mai na Kalou. Nomu kauta na veivinakati e raici iko tiko na Kalou ena yakavi nikua. I lift my hands up. Veta na ligamu vua na Kalou. Sa savasava, qai dodo na ligamu vua na wekamu. Laveta na ligamu vua na Kalou. Qai dodo na ligamu vua na wekamu. O, sa liga savasava. O cei na cabe cai na uluvuna i Jiova? Koya ga e liga savasava, qai yalo savasava. Na dodo ni ligamu vua na wekamu sa irairai ni yalomu ni sa yalo savasava vua na wekamu. Au laveta na ligaqu. Laveta na ligamu vua na Kalou. Dodoka vua na wekamu. Haleluya. Io, Turaga Jisu. Laveta na ligamu. Vakavinavinaka vua na Kalou. Haleluya. Vinaka Jisu. Vinaka vakalevu na kauta na veivinakati. Kauta. Coiri tu qo na yalo ni veivinakati ni Kalou. Kauta vua na wekamu. Sa rai tiko na mata i Jiova ena veiyasana kece ga, qai nanuma ya. Vakaraica tiko na ca, ira era ca kei ira e vinaka, e raica tiko na Kalou. Kauta, kauta na veivinakati. Laveta na ligamu, vakaraitaka ni sa savasava. Iko sa dodoka oti vua na wekamu. Kauta na veivinakati. Haleluya. Haleluya. Laveta na ligamu. Ni sa savasava vua na wekamu. Sa savasava vua na Kalou. Haleluya. Laveta na ligamu vua na Kalou. Au laveta na ligaqu. Haleluya. Io, Turaga Jisu. Haleluya. Vakasausau vua na Kalou. Tu cake tu ga, tu cake tu ga, tu cake tu ga. Kemuni saka na Kalou. Sa dodo tiko na liga i keimami vei ira na wekai keimami. Sa lave tale ga yani vei kemuni. Keimami sa nuitaka ni sa na kau tiko na yalo ni veivinakati ni duavata ena loma ni vanua oqo ena yakavi edaidai. Ena basika kina na vinaka na veisiga ni mataka. Ni vosa tale ga vei keimami ena bogi nikua na Kalou. Ni vosa mai, keimami sa vakarorogo tiko yani. Na yaca i Jisu, na neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. Dabe sobu, taura tale na nomu idabedabe ena yakavi edaidai. Au via mai vunautaka ga vei kemuni ena yakavi nikua, mo rawa wale ga ni kila ni ko tamata. Ya wale ga. Au via mai tukuna wale ga vei iko nikua ni ko tamata. Au sega ni raici iko, Kalou e raici iko. Ia au via tukuna ga, au kerei iko ga, ke o sa kila ni ko tamata, keda kece na tiko qo, kei koya tiko mai vale, kua ni o madua, laveta mada ga na ligamu na vanua o tiko kina. Ke o kila ni ko tamata. Ke o sega ni tamata, kua. Lave, lave. Au sega ni raici iko yani. Kalou ga e raici iko mai me vakadeitaka ga. Ke o tiko mai vale, o iko rogoca, o kila ni o tamata, laveta mada ga na ligamu. Me rawa ni raica na Kalou mai cake. O, vinaka, vinaka, vinaka. Biu sobu, biu sobu, biu sobu, biu sobu. Kemuni na sema tiko mai na veiyasai vuravura, au nuitaka na vale o vakarorogo tiko mai kina, se o sarasara tiko mai na nomu TV screen, se nomu mobile phone, au nuitaka ni o laveta na ligamu. Mo rawa ni o kaya, vakadinadinataka ni ko tamata. Baleta au sa vakadinadinataka ni levu vei keda oqo sa sega ni kila tiko ni tamata. Talatala, e cava? Au na qai sereka yani vei kemuni, mo ni qai kila. Sa levu sara vei keda oqo sa sega ni kila ni tamata. E levu na ka sa mai coba tale vei keda. Ratu, o Yadi, o Matakicicia, na vaka, cava soti na kena icavuti? Cava soti na kena icavuti? Koya eda kila. Koya oqo, vaka e sa mai laveta vakayalia vei keda na irairai ni tamata. Nomu cakacaka, nomu ilavo sa tara, nomu itutu, o mataivalu beka o sotia, se ovisa, vuniwai beka se nasi. Sa vaka e vakayalia mai, se o qasenivuli. Na veika e sa da mai raica, veika sa buli keda, veika da sa mai rawata. Sa vaka e vakayalia na noda kilai keda ni da tamata. Baleta na tamata, koya e ka uasivi duadua mai na veika kece e buli tu qo. E buli na vunikau, e buli na co. O rau qo, e rau vayagodrau o rau. They have their own body. O rau. But no mind, no heart, no spirit. Qo, they have their own body. Na manumanu, koya cici tu qo, they have their body with mind. Nodra vaka na ka sa mai tiko. Taura dua na vatu. Na koli yani, o raica ga ni taura dua na vatu, ko sa tu cake sara i cici. Nona vaka sa mai tiko. But no spirit, no heart. Only human being. Tamata. Ni ko sa kila ni ko tamata ena bogi nikua, mo kila. O iko ga, na ka talei baleta e tiko vei iko na yago, tiko vei iko na vakasama, tiko vei iko na yalo. Na yalo. Rogoca sara. Ya na ka o duatani kina o iko mai na veika buli kece ga e tiko qo. Ia na yalo qo, o koya e rawa ni tu cala o koya. Sa temaki oti na yalo. Sa lutu mai na tamata, mai na liga ni Kalou. Sa lai yali kina o koya mai na nona itutu vakatamata, ka soli vua me itovo ka veiucui vata kei na Kalou. Sa mai vakayalia na tamata ena dua na gauna. Ia na lotu sa qai mai buli cake tiko qo na ivunau, na cava tale e lako tiko qo, ena nona saga na Kalou me vakasuka lesu tale na tamata me tamata. Ya na bibi ni vunau au via tukuna ena bogi nikua. Nona vakasagai tiko na tamata me tamata tale. Jisu e Kalou. Sa vinakata na Kalou me vakalesui na tamata me tamata, e mai tamata na Kalou. Me mai tamata sara ga. Me qai vakalesuya na tamata ki vua na Kalou me vaka na nona veibuli. Kila tiko ni o sa cakava tiko ni valavala ca. Sa rawa ni kemu irairai tu ga vakatamata. Ia sa yali mai o iko mai na ka e vinakata na Kalou ena nona buli iko mo tamata. Ke o sa cakava tiko ni valavala ca. Ke o sa cakava tiko ni valavala ca, rogoci au sara mai. Sa toso tu qori o vosa, veika kece. Ia o iko sa o lako tani mai na itutu vakatamata. Na tamata qo. Qo na tamata. Tovo vata kei na Kalou, ucuya na Kalou. Rua ga na ka ya. Na tamata qo, Tovo vata kei na Kalou, ucuya na Kalou. Na itovo vakalou e dau vosa ca. Na itovo vakalou e dau kakase. Na itovo vakalou e dau yalewa, e dau tagane, e dau veiqati, e dau yalo ca, e dau vuvu. Na itovo vakalou ya, sega, sega, sega. Kena ibalebale, na wekaqu, kevaka e sa sega ni tu vei keda na itovo vakalou, eda tamata vakacava? Rawa ni o claim-taka vakacava ni o tamata? Rawa vakacava mo claim-taka ni ko tamata tiko? Ya na veivakacalai ni vuravura, ya na veivakacalai ni vuku, ya na veivakacalai ni vuli. E tiko na gauna oqo me tukuna tiko vei iko ni ko tamata. Na tamata dua e tovo vata kei na Kalou. Tukuna vei koya e yasamu, na tamata e tovo vata kei na Kalou. Tukuna, tukuna me kila na tamata ni tamata. Na yavavala tu qo, baleta sa sega na tamata. Sa yavavala, baleta na tamata sa sega ni tu ena itutu dina vakatamata. Sa sega. Sa sega. Na wekaqu, sa yaco na message. Qo, na tamata e tovo vata kei na Kalou. That's it. Simple as that. Ni ko sa tamata dina, sa tamata dina, nomu itovo, nomu vosa, nomu veimaliwai, nomu veiqaravi, nomu veiwekani, ena veisiga, e vinaka, e vinaka, e tovo vakalou. Kena ibalebale, ke sa tamata kece eda tiko i loma ni koro oqo, sa buli keda na Kalou. Rogoca sara vakavinaka. Ena lai kau mai vei na ca? Na ca cava ena tubu ena keda maliwa? Ena sega. Sega ni dua na ka e ca e tu ena itovo vakalou, sega. Ia da qai raica na levu ni ca, na levu ni tawase, levu ni tasere, levu ni veiqati, levu ni veivakacacani sa tu qo. Raica mada. E dina tiko ni da tamata. Ni qai qarauna na ka e buli keda cake tiko qo. Na Viti eda sa toso kina qo. Ni qarauna vakavinaka na veibuli sa cakava vei ira na luveda qo. Me ra kakua ni na vakacalai ena ilakolako qo na tamata e itovo vata kei na Kalou. That's it. Full stop. Sega tale ni toso. Ya na definition ga ni tamata. God's image and likeness. Sa koya sara ga. Ke o tamata. Ke o tamata. Kena ikarua, da veiucui, veiucui. Meda buli cake o keda, meda yaco, meda lai luvena tale na Kalou ena sala e muria mai na Kalou ki vei keda. Meda sucu vou tale. Meda sucu vou tale. Baleta noda sucu mai vei na, kila na cava? Ni da sucu mai ya, sa sucu vata tu mai kei na ca. Same 51, tikina e 5. Sucu vata kei na ca, kunekunetaki au kei tinaqu ena ivalavala ca. Sa lako mai e dua, nona dra sa dra ivalavala ca tu mai. Ia. Koya sa qai lako mai kina o Jisu, mai mate ena vukuda, me kauti keda lesu tale na tamata, meda tamata. Solia vei keda na dra vou, meda veiucui tale, tovo vata kei na Kalou. Message rawarawa sara. Ia na tamata e vaqo. Matai, na tamata e tiko na yagona. Tiko na yagona, qo. Na tamata e tiko na nona vakasama, qo, tiko i ke. Na tamata e tiko na yalona, ke. O ratou na tolu na ka qo, dui tu na nodratou itavi. Ia mai na yalo ni tamata, qo na vanua e vure tiko mai kina na nomu bula. Ia i ke, qo na tamata dina. Sega ni tamata dina o ni raica tiko mai qori. Qori na noqu vale. Qo na kuvu ni qele. Qo ena lai soso, soso, qele, qele, nuku, nuku. Dua na siga. Qo, ko ni raica tiko mai. Na tamata dina, Iliesa Koroi dina, koya e vosavosa tiko yani qo. Koya e vosavosa tiko yani qo. Iliesa Koroi dina ya. Sega ni laurai o koya. Baleta o koya na yalo, yalo, yalo qo. Ia qo na vanua e vure mai kina na ka kece au cakava, se vinaka se ca, e vure mai ena yalo qo. O yau dina. Cava na yalomu? Yaloqu sa i au ga. Rogoci au sara. Ia na cava na yago? Na yago e noda vale ga. E noda vale ga. E noda vale ga qo. Noda vale. Koya qo, koya qo e lesu tale na qele. Koya qo e buli na qele. Koya na yalo qo e ceguvi. Ena Vakatekivu wase 2 tikina e 7. A sa bulia na Kalou na tamata mai na kuvu ni soso, a sa ceguva ki na uluna, ki na ucuna na icegu ni bula, a sa yaco na tamata me yalo bula. Qai yalo bula na tamata me yalo bula, e ceguvi ena icegu ya. Ia oqo e kuvu ga ni soso. Ni na raica, sa kau tiko ga na tamata kece ga, tamata kece ga. O Adi, o Ratu, o Father, o talatala, o teacher, o ma'am, o sir, kece ga ki na ibulubulu. Se o cei, se o cei. Minister, era mate. Era mate. Turaga bale, era mate. Baleta cava? E lako tani o koya oqo me lesu tale ki na qele, o yalo oqo, koya na tamata dina, ena qai lesu vua na Kalou. Dauvunau 12:7. Ena qai suka tale na qele, me qele tale me vaka e liu, ia na yalo ena lesu vua na Kalou. Nanumi iko tiko ni ko tamata. Nanumi iko tiko ni ko tamata. O sega ni lai tarogi e lomalagi ena nomu itutu o mai kilai kina i ke. E sega ni o lai tarogi kina ya. O lai tarogi i kea, e vakacava na tamata, na yalomu. E cava, e donu se cala? E vinaka se ca? Rarama se butobuto? Ya ena lai tarogi kina mai kea. Sega ni nomu itutu o kilai kina. Sega sara ga oya. Ni qai qarauna vakavinaka. Meda bula ena dua na bula, meda kilai keda ni da tamata. Ni da tamata. Qo ena qele tale. Yalo ena lesu vua na Kalou. Mai ke, qo me vakarautaki vakavinaka. E vakarautaki ena vosa ni Kalou. Vakarautaki ena vosa ni Kalou. Na yalo ni tamata. Vakatawa vakavinaka na yalomu. Ni sa taka mai kina na ivurevure ni bula. Vakatawa vakavinaka. Vosa Vakaibalebale 4:23. Vakatawa, vakatawa. Guard your heart with all diligence, for from it flows the spring of life. Mai ke e drodro mai kina na vakatulewa. Qo, koya e kauta mai vei iko. Vinaka se ca, koya qo. Ena vakayavalata mai. Koya e vakavurea na ivurevure ni bula e tu i ke. Koya qai biuta cake i ke. Vakasama me qai lai vakatulewa. Koya qo, he makes decisions. Koya qo. Koya na qai cakava na vakatulewa. Yes or no? Koya qo qai commit. Koya qo qai lai cakacakataka o koya qo. Qo. Na qo. Koya na lako ina qele. Koya qo na sega ni lai tarogi lomalagi. Koya qo lai qele. Koya e vakavurea tiko mai. Koya e vakavurea tiko mai na nomu tutu vakatamata qori. Koya e vakavurea tiko mai qori. Koya qori na lai tarogi kea. Koya qori e sega ni mudu. Koya qori e lako cake. Koya me qarauni vakavinaka. Qarauni sara vakavinaka na yakavi nikua. Au na sureta yani na tamata. Au sureta na tamata. Au na sureta na tamata. Ke bale au sureta na yalomu nikua. Sureta na yalomu. Me donu na yalomu vua na Kalou. Au tara mada ga na vale. Tara mada ga na vale. Tukuna ira na kena dau, na yagoda e noda vale. Noda vale. Cakava vakavinaka, maroroya sara na nomu vale. Tukuna vei koya e yasamu, maroroya na nomu vale. Sa dua na ka na caka vale a caka tiko qo. Caka vale. Caka vale. Tara vakavinaka na vale. Qarauna. De o maroroya vakavinaka na vale ya. Me savasava, boro vakavinaka. Sega ni ca. Qai o sega ni qarauna na nomu vale me tuvaki vakavinaka. Ni sinai tu kina na gagadre ca ni tovo vakayago. Qo. Qo. Qarauna. De o vakaotia e udolu vakaudolu na ilavo ki na nomu vale, sega ni ca. Na ka wale ga ena leqa kina qo, ni ko vakaotia nomu gauna i kea me tara na vale ya, me vinaka, me savasava, qai sega ni vinaka tu o koya qo, tu ga kina na gagadre ca ni tovo yago. Baleta o koya qo, ke tu kina ya sega ni sereki, o koya qo ena kau tiko ki eli. Baleta o koya qo e commit-taka tiko na ivalavala ca. O yalomu, koya qo qai tu vua na gagadre ni tovo vakayago e tiko vei koya qo. Koya qo me maroroi, me qarauni, me vinaka. Boroya vakavinaka, vakasavasavataka. Ena imatai ni Korinica wase 6, tikina e 19, 20. E vakaivei? Dou sa sega beka ni kila ni sa vale ni Yalo Tabu na yagomudou? Don't you know that your body is the temple of the Holy Spirit? Your body. Your body. Your body, not your heart, not your spirit. Your body is the temple. Qo, qo e vale ni Yalo Tabu. Vale ni Yalo Tabu. Samaka vakavinaka, me vinaka tiko. A totoka na caka vale, tara vale, tukituki, totoka, vakasavasavataka. O ira kece era vakarau vakaicilitaki qo, kedatou tu na moce tu, bai dina sega? Moce i tuba, o ira ki loma. Koya na ka vata sara ga ya. Vakasavasavataka qo. Vakasavasavataka qo. O iko, toso tani mai, laivi koya na vulagi me curu yani ki loma, me lai taukena, me vakatulewa. O iko mo vagalala, vakarorogo vei Jisu Karisito. Koya me curu yani ki loma ena bogi nikua. Vakatara, me curu yani me lai taukena na vale qori na Yalo Tabu ni Kalou. O iko mo lako i tuba, qai vakarorogo ki na nona vakatulewa. O sa rui totoka, se cava? Kena ibalebale na ka e caka tiko qo i Tubou e Lakeba ena yakavi nikua, e drama wale tiko ga. Totoka. Baleta niu vakaveiwekanitaka vata ga kei na ivunau nikua. Sa sega tale ni qai na dredre vei kemuni. Baleta ni sa raica tiko ga ni sa caka sara tiko ga qo. Kena vakarautaki na vale. Me vale ni cava? A cava e mai vakavinakataki tale kina? Vakacava me sa rauta tu ga? Baleta na cava? Ni dua na vulagi ena lako mai. Emeni. Emeni. Dua na vulagi e lako mai me mai tawana. O vakarautaka tu vakavinaka. Vakacava? Vakacava qo? Vakacava qo? Vakacava qo? Vakacava na vale qo? E sega ni o vakarautaka vakavinaka. Mo sa muduka ena siga nikua na ivalavala ni tovo vakayago. Mo vakarautaka, qai ciqomi koya na vulagi mai. You come, you come, Holy Spirit. Come into my heart, Holy Spirit. Come in, Jesus. Kila na cava e tukuna o Jisu? Raica, au sa tu ena mata ni katuba. O, sa qai wananavu tale illustration ya nei Jisu. Kila? I am standing at the door and knock. Ni sa dua e tu ena mata ni katuba, kena ibalebale e dua na vale. Qai tukuna o koya, au sa tukituki. Ke sa tukituki, kena ibalebale sa voleka. He's near. Sa vinakata o koya me dolavi na vale, me curu ki loma. Vakacava? Ena bogi nikua, iko na dolava nomu vale? Iko na dolava nomu vale vei Jisu? Are you willing to open the door for Jesus to enter? Vakacava? E rawa? E rawa? And let him in. Me lako yani o koya me lai tiko i loma. O iko sa tu vakatikitiki. Jesus, lewa. Lewa. Liutaka na vale qori. Lewa tu yani. Na veivalevale kece qo e caka tiko qo, ni oti sara ga qo ra mai curu na vulagi, keitou i tuba, moce i tuba. Vaka noda ivakarau. Totoka ya. Wananavu, vakasausau mada kea. Keitou na moce ina bolabola i tuba. Wananavu, wananavu sara ga. Ia koya, ka vata ga mo cakava. Laivi Jisu mai na bogi nikua. Curu mai ki loma. Curu mai ki loma. Ia na nomu vale, e sega ni nomu itavi mo na boroya. Sega ni nomu itavi mo maintenance taka, sega. O iko, nomu itavi ga, you say yes. Open your heart. Open the door of your heart to Jesus. That's all. O iko dolava vale na mata ni katuba. Na maintenance qai lai caka i loma, qai lai cakava tale o Jisu. Vakasausau tale mada kea. You don't have to pay any money. No expenses for maintenance. No. No. Sega tale ni o qai sauma na maintenance ena lai cakava o koya kea. Me vakavinakataka kece, me veisautaka na yago dau garogaro ca qo, sa yali vakadua. Me veisautaka na mata qo, raica ga na yalewa sa dodomo kina, veisautaka vakadua. Me veisautaka na yago qo, dau raica ga na waigaga ni veivakamatenitaki sa via kania, sa oti vakadua ya. O koya ena qai cakava na maintenance ena sala ya. Tukuna vei koya e yasamu, maintenance ni vale qori e tu ga vei Jisu. Tu ga vua na kena ituki, tu vua na kena ivaro, tu vua na kena itoci, tu vua na ka kece. O, sa wananavu, Lakeba, ena Tubou, na ka e caka tiko qo, sa yalayala vinaka ni vunau vinakata o Jisu Karisito me biuta kina na tamata. Meda tamata kece, meda tamata kece. Emeni? Koya mai cake i ra me kila ni tamata. Kila wale ga ni o tamata. Ia qori, na yago qori. Ka ca ni dua e tiko mai cake ya, qai sega ni kila ni tamata. Qai vesuki koya tu na ka kece e baleti koya. Qai calata o koya. Tu ga kina na garogaro ca, na yalo ca, na veiqati, na vuvu, na vosa ca. Tu ga kina ena yago oqo. Sa qai maumau na vale vinaka e tara tu na Kalou me baleti koya, me vakavaletaki kina. Sa qai maumau. Baleta o koya sega ni via kauwaitaka nona cakacaka na Kalou ki na nona bula. Rawa li ena yakavi nikua? Rawa li ena yakavi nikua me dua e dolava na mata ni katuba me curu mai kina o koya ki na nona bula? Au sureti iko ena yakavi oqo, e bogi nikua meu veisureti. Au na veimasulaki ena bogi edaidai. Veibogi sa oti au sega ni kacivi kemuni. Bogi nikua au sa vunautaka na ivunau oqo me rawa ni lako mai. Baleta sa vinaka na yagomu, ena vinaka na yalomu, sa vinaka na yalomu, sa rawarawa na ka kece ga. Tatadoladola na ka kece ga. Ni ko sa dolava ga vei Jisu nikua, ni rogoca sara. Ke dua na tasogo e tiko qori, rogoca, ena tadola. Na ka kece e tasogo ena tadola. O iko dolava ga na yalomu vei Jisu. Baleta ko tukuna o koya, niu dolava sega ni dau sogota, niu sogota sega ni dau dolava. Ia na ka e tu vei Jisu, ka vinakata kina vei keda, meda dolava na matanikatuba ni yaloda, me curu yani o koya ena nona vale, me lai tiko kina, me lewa, me taukena. Biuti koya mai na tiko i loma qori, biuti koya i tuba. Tukuna vei koya tiko, biuti koya tani mai o koya tiko i tuba qo, o koya tiko i loma qori, e lai usuti Jisu tiko o koya. Koya sogota tiko mai na katuba qori. Sa dua e tiko i loma qori, o koya sogota tiko mai na katuba. Biuti koya mai tuba. Tukuna vua, rebuke in Jesus' name, lako tani, sa oti, sa rauta. Sa bogi nikua sa veisau, au sa ciqomi Jisu. Sa lako tani o iko, timoni. Lako tani. Emeni? Koya e vakauti iko. Sega ni lako wale mai ni dau butako me butako ga. Ravuravu vakarusa. Au sa lako mai me rawa na bula, me rawa vakalevu. Rau rua vakadua. Joni 10:10, dua ga na tini Volatabu. Toka ruarua kina o Setani kei Jisu. Tukuna o Jisu, koya qori e lako mai me mai o dolava vua na matanikatuba, koya na mai butakoci iko. Koya mai ravuti iko. Koya mai vakarusai iko. Koya. Gone vuli, kila na cava, koya na mai cakava ya vei iko. Mai cakava vei iko. Fail. Kua ni o vuli lesoni. Vakawelewele, ka kece a cakava o koya. Wandering mind, sleepy eyes. Cakava kece o koya vei iko. Ia o Jisu, o yau cauravou, gone yalewa, gone vuli. O yau lako mai o yau me rawa na bula, me rawa vakalevu. Koya cava o na digitaka nikua? Koya cava o digitaka nikua? Koya mai butakoci iko? Koya ravuti iko? Koya vakarusai iko? Se ko koya e kauta mai vei iko na bula e rawa vakalevu? Cavuisausau. Breakthrough. Koya na cakava vei iko. Na ka e tao tiko qori e tadola. Ka e berabera tiko mai qori sa na yaco mai vakatotolo. Ka kece ya e cakava o Jisu. O iko, e ka vela nikua, lako mai vua. Vakacava, sa sureti iko, sa yaco na message? Yaco yani, e? Ia. Koya ga qo, bogi nikua. Na yagomu, vale ni yalomu. Maroroya, me savasava qo. Ia au sureti Jisu iko. Koya na qai mai cakava na maintenance. Koya na kauta tani vei iko na garogaro ca kece ga. Na gagadre kece ga ni tovo yago, gagadre ca ni tovo yago. Koya na veisautaka. Ena kauta tani sara vakadua na bogi nikua. Tiko na bogi qo. Wekaqu, lako mai. Lako mai. Me vakavoui nomu vale. E dua na kena matai vinaka o Jisu. Jisu ga na kena matai. Matai ni vale qori. E sega na kena matai e vuravura. Lako mai vei Jisu. Lako mai. Au nuitaka sa yaco yani na itukutuku na bogi nikua. Sa sega tani o qai vakatitiqa. Baleta na yago qori na vinaka ni bula ni mataka. Na veisau ni nomu itovo e tu vei Jisu. Lako mai. Au vunautaka nikua na tara vale. Maintenance taki ni vale. Eda sa cakava tiko qo. Eda sa drama tiko ga. Ka dina, qarauna, de o drama tiko ga, sega ni o kila na kena dina. Yakavi nikua na wekaqu. Sa vakaloloma. O ira era sega ni kila na dina. Ni o koya e vale ni Kalou, vale ni Yalo Tabu. Kauta mai na bogi nikua vei Jisu. Jisu. Koya lako mai, me mai rawa na bula, me rawa vakalevu. Lako mai. Na nomu veika kece e tu vei Jisu. Lako mai. Na turu ni vale qori o Jisu era ni botana. Boro vakavinaka ni vale qori me rairai vinaka o Jisu era ni boroya. Ka kece sa vuca ca tiko qori, o koya era ni vakavinakataka o Jisu. Lako mai. Ni sa vakavinakataki rawa na vale qori, nomu vale na qai vinaka ga vakataki koya. E na qai vakavinakataki. O na qai raica na ka e cakava o Jisu ena nomu itikotiko. Ni sa vinaka rawa na nona vale o koya, ni ko sa vakacurumi koya kina. Ni sa na vinaka ya, o na qai raica na ka e cakava o koya ena nomu itikotiko. O na raica. O na raica ni mataka. Ka ena cakava ena nomudou itikotiko vakaveitamani. Ia cakava me vinaka ena nona vale. Ena yakavi edaidai. Cabori iko sara ga vei Jisu na bogi nikua. Kua tale ni lomalomarua na bogi qo na wekaqu. Kua. Vei kemuni tale ga na vakarorogo tu mai, na lewe i Tubou, na lewe i Levuka, ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Me nomuni tale ga na veisureti ena bogi nikua. De ko nanamaki tiko mo lako mai eke. Sa vakavinakataki na veivalevale. Sa totoka na irairai ni koro. Ia sa totoka tale ga na irairai ni yalodra na lewe ni vanua. Ni sa vakavoui na vale oqo ena yaca i Jisu ena bogi nikua. Me nomu ena bogi nikua na wekaqu. Me nomu ena bogi edaidai, Jisu ga. Me nomu. De tu beka i keri, ni ko raica ga e dua e ca na wekamu, ca na lomamu. Qori sara ga me repair-taka o Jisu na bogi nikua. Ca na yalomu vua na wekamu. Me repair-taka o Jisu na bogi nikua. Dolava, dolava, dolava. Dolava na matanikatuba me curu kina. Me qai lai cakava o koya na repair e loma ni vale. Dolava na matanikatuba ena bogi nikua. O iko na tamata, na tamata. Jisu ga, Jisu ga, Jisu ga. Cavuta na yaca i Jisu. Masuta na yaca i Jisu. Kaciva na yaca i Jisu. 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 Oh, haleluya. Kauti koya mai na matai mai Nasareci. Na matai mai Nasareci o Jisu Karisito. Kauti koya mai. Qo na luve ni matai mai Nasareci. Koya rawa ni mataitaka nomu vale qori. Oh, haleluya. Vinaka vakalevu kemuni na mai cakacaka. Ni mai vakavinakataka na itikotiko. Nodra na gone turaga na Tui Nayau. Na gaunisala ka kece. Eda sa tiki ni cakacaka vata vei Karisito me rawa ni laurai kina na dina ni o Jisu e rawa ni vakayacora na veika me vakavinakataka kina na noda vale, noda itikotiko. Jisu ga. Cavuta tale na yaca i Jisu. Kemuni na vakarorogo tiko mai, all viewers who are tuning in tonight, please say Jesus. Call out the name of Jesus. He's the son of the carpenter from Nazareth. Call him. Call Jesus. Ena nomu vale, nomu vale na yagomu. Noqu Jisu. Oh, tagici Jisu na bogi nikua. Yes, claim-taki koya. Oh, dolava vua ena bogi edaidai, Jesus. Jisu. Cavuta, ko ni sa noqu, au sa nomuni. Haleluya. Io Turaga Jisu. Oh. Isa Turaga Jisu. Vinaka vakalevu. Au nuitaka ni o sa taura rawa ni vale ni Yalo Tabu na yago oqori. Koya nomu vale tiko oqori. Jisu ga rawa ni repair-taka. Jisu ga rawa ni vakavinakataka. Veisautaka na gagadre kece ga e tiko oqori. Kauta tani vakadua ena bogi nikua. Yes, only Jesus can. The son of the carpenter from Nazareth. Koya rawa ni maintenance-taka na bula oqori ena bogi nikua. Masu vata kei au. Turaga Jisu, au sa rogoca na nomuni vosa. Au sa vakadinadinataka ni nomuni vale sa rusa ka makawa. Au sa dolava na matanikatuba ki vei kemuni, mo ni curu mai ka mai vakavinakataka. Ni sa mai tiko kina, mo ni sa mai noqu Turaga, ni noqu Kalou, ni noqu iVakabula. Au sa tamata ivalavala ca. Ni vosoti au, ni vakasavasavataki au, ni wiliki au meu sa nomuni. Au sa cabori au vei kemuni ena bogi edaidai. Ni tauri au, au sa tauri kemuni, mo ni sa noqu ena bogi edaidai. Emeni. Kemuni sa na Kalou levu. Vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu na nodra bula. Sa lako mai na bogi nikua. Sa lako mai. Kauta mai vei kemuni. Me ra mai vakadeitaka tale ni o kemuni na itaukei ni vale oqo. Ni curu kina me keimami tu vakatikitiki. Mo ni sa vakavinakataka, vakataucokotaka, ni vakasavasavataka, ni boroya vou tale na nomuni dra. Me keimami vakatakilakilataki, qai suka i ke. Keimami sa nomuni. Keimami sa maroroi mai na veivakacacani ni draki kece ga. Cagi toka vuki kei na vua voravora. Na liga ni meca kei na ca na daubutako, dauravuravu, dauveivakarusai. Keimami sa na boroi tu ena nomuni dra. Keimami sa na lako ena qaqa kei na savasava. Sa cuva vakavinavinaka. Ni tauri ira. Tauri ira na Kalou ena bogi nikua me ra sa nomuni. Ni tauri ira na Kalou. Ni maroroi ira me ra na tiko tawamudu yani ena nomuni serau. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu sara. Vinaka. E tiko e dua i ke a sega tu ni sa solia na nona bula. Se qai solia nikua, iko vakamarautaki lomalagi. Kila na bula, e dua ga na ka e marau kina lomalagi ni dua e soli bula vei Jisu. Kevaka e dua e tiko i ke, kerea kua ni o madua, kua ni o rere, baleta siga vinaka nikua. Nomu siga oqo, o na dau vakananuma ena veigauna kece ga. O yau, na ika14 ni siga ni vula ko Okosita, 1985. Au kila kina niu a solia noqu bula vei Jisu, sega ni guilecava rawa ya. Me yacova tiko oqo. Lako i sana oqo na wekaqu. Iko kalougata. Lako i sana oqo, so beka na gone vuli, bera tiko ni solia nona bula, au kerekere. Lako i sana kadua, saqu i mawi, toso. Toso, toso, ena so e tu i ke. Se bera tiko ni vakatulewa ena dua na gauna, rogoci au, Jisu me curu ena nomu bula. Rawa na vuli, rawa na ka kece, sereki o galala. Lako i sana kadua, toso, toso sara, toso, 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 kua ni madua, toso. Toso na gone, toso na gone, toso, dua na cauravou, lako, lako i sana kadua, lako, toso, toso sara. E volai na yacamu, se o matalotu cava, rogoca. O keitou na lotu Wesele, keitou sega ni dau veikau mai lotu Wesele, e sega. O iko lako mai kea, volai na yacamu, kei na nomu lotu. Rogoca, kei na nomu lotu. Ena volai kea. Ena qai kau lesu tale, kevaka e dau papitaiso tabalomoci, o iko na qai lai papitaiso tabalomoci. Keitou i sana oqo, rogoca, keitou i sana oqo, keitou mai vakabau me siga dina. Tuberi, vakavulici, vakabau. Na kila, na ka eda dau tautauvata kina oqo. O koya lai papitaiso tabalomoci, e vakabau Jisu. Koya tale ga e mai vakabau me siga dina oqo, e vakabau Jisu. Ka rau tautauvata kina, rau vakabau Jisu ruarua. Io, Jisu e tukuna, Joni 1:12, o ira kece ga era sa vakabauti koya, sa solia vei ira ko koya me ra yaco rawa me ra luve ni Kalou, vei ira sa vakabauta na yacana. Kena ibalebale, ke sa vakabauta o koya lai papitaiso tabalomoci, vakabauta o koya lako mai lotu Wesele e siga dina, rau vakabauta ruarua, rau luve ni Kalou ruarua. Emeni? Baptism is just a sign. Sega ni rawa ni solia vei iko na veivakabulai. Rogoca, sega ni o rawa ni vakabulai kina. Qo e tukuna o talatala Suliasi Kurulo, qase levu ni CMF. Ni kakua ni vakararavi ena nomuni papitaiso, baleta e sega ni vakabulai kemuni. Tukuna tale ga na qase levu vakacegu ni AOG, talatala Peter Cili, nomuni papitaiso tabalomoci, qori na ka ga e sau. Na veisau dina, koya e ka e loma. Emeni? Ia. Au sa qai tevu tukuna tiko mai qo. Baleta sa levu tale na itukutuku e rogoci tiko baleta na papitaiso. Ni rogoca sara. Rau tautauvata o koya lai tabalomoci kei koya e papitaiso, koya e vakabau me siga dina. They believe in Jesus. Emeni? Ni dua ga sa vakabauta, sa rawata na bula tawamudu. Sega tale ni dua na veibai kea. Sa donu. Papitaiso tiko, papitaiso tabalomoci tiko, au sega ni via mai kau tiko ni dua tale ka. Donu tiko ya, cakava. Kemudou dau papitaiso tabalomoci, papitaiso tabalomoci. Keitou na papitaiso na gone, tiko qo, lako ga. Emeni? Okay, keda kece qo sa mai vakavoui noda bula. Isa, au kerekere meda dau lotu, e? Sa donu? Dau lotu. Kua ni lotu vagauna. Dau lotu. Lotu. Baleta o lomalagi e lai caka ga kina na lotu. A? Sega tale ni dua na ka. Sega ni rua, sega ni tolu, sega ni va na ka e lai caka i lomalagi, na lotu ga. Ia ke o sa vucevuce sara na lotu i ke, veitalia ga o siga dina, veitalia o dau vunau. Ke o sa vucevuce sara na lotu i ke, you have no place up there in heaven. Baleta na lotu e lai caka i kea 24/7. Mai lomalagi, lako tu ga, ongoing service. Tiko vata kei keda na Kalou, eda raica na noda Kalou mai kea. Vakatakila 7:15, 17. Lai wilika ya, o na qai raica kina. Oi, sa dina, na lotu ga e caka mai lomalagi. E no grog party. E no hall. Community hall e sega mai lomalagi. Levu vei keda qo e matau tiko ga na community hall. A? Community hall ga sa bula na yalodra, e? Ia ni qiri na lai lotu, vaka e vuce sa toka. You are not going to heaven. You have no place up there. No. Au kerekere, ni lai lotu tiko. Emeni? Sa volekaleka ga qo na lako. Sa volekaleka ga. Da toso tiko ga, da lotu tiko. Kena ikarua, wili Vola Tabu, wili Vola Tabu, wili Vola Tabu, wili Vola Tabu, wili Vola Tabu me lako tiko. Vakarorogo na vosa ni Kalou, sa lako tu mai na media qo. Social media, na veimataqali vunau kece ga, ra levu na italatala lelevu era tu qo i Viti, sa totoka na nodra dau vunau tu mai ena veisoqosoqo lotu ni Pentecostal churches. Era sa vakayagataka vakalevu na platform ni social media. Da lako kina, da lai vakarorogo vunau. Sega ni tukuni meda lai lotu sara kina, da vakarogoca ga na vosa ni Kalou. Emeni? Io, lako ga, lako ga, lako ga. Dua ga na vanua mo rogoca kina na vosa ni Kalou. Kena ikarua, kena ikatolu. Dau masu, dau lolo, masu, lolo. Vakatawa, masu, vakatawa, masu. Kemudou sega ni kila na siga. Sa na tiki ni siga ena lako mai kina na nomudou Turaga. Vakatawa, dou masu. Masu, vakatawa. Masu, lolo. Masu, lolo. Kena ikatolu ya. Kena ikava, vakavinakataka tiko nomu veiwekani. Emeni? Levu tiko na lotu oqo qai vereverea tu noda veiwekani. Qarauna sara vavinaka. O na lai tarogi mai cake ya ena vuku ni nomu veiwekani. Lomana na wekamu, lomana tiko na wekamu. Vinaka tiko na yalomu, veikarua, veidauve, veimomo, veiqei, kua ni lai veiqati tale tiko. Emeni? Io, da yalovinaka sara, vakavinakataka nomu veiwekani. Baleta unpardonable sin. Na ivalavala ca sega ni bokoci, ni ko cata tiko na wekamu. Oti au qai via kere veivosoti yani ena Maciu wase 6, 14, 15. Au qai via kere veivosoti vua na Kalou, tukuna na Kalou, au na sega ni rogoca, au na sega ni bokoca nomu ivalavala ca, baleta iko sega ni vosoti koya tiko na wekamu ni sega kadua. Dua ya. Maciu 5, 23, 24, 25. Kua ni o mai lotu, kua ni mai lotu, rogoca kena vosavosataki, kua ni o mai lotu. Vinaka mada nomu veiwekani qai mai lotu. Vakatotolo, vakatotolo, vakavinakataka nomu veiwekani qai mai lotu. Ke so sa ca tiko na lomana, rogoci au, au dau kaya tiko ga, lotu maumau, lotu maumau na lotu tiko kina. Vakavinakataka nomu veiwekani. Jisu e tukuna, biuta nomu isoro e keri. Kua ni o vakacabo isoro mai. Lako mada, vakavinakataka nomu veiwekani, qai mai vakacabora nomu isoro qori. Ka ga au via tukuna ena gauna oqo, kua ni o mai lotu. Kusarawa, vakatotolo, vakavinakataka ya, qai mai lotu. Emeni? Kena ikava ni ka au tataunaka tiko, noda veiwekani, isa. Keda na kai Viti, sa baci levu na lava i wau. Levu na vawaqa lovo tale tiko oqo. Sa rauta na veiraravui. Eda sa tu mada meda veiwekani vinaka. Veiwekani kei na Turaga, veiwekani kei na wekada. Emeni? Lululu vei koya e yasamu. Vakavinavinaka. Daru sa vakavouya nodaru bula, daru vakatara na Yalo Tabu me vakavouya nodaru bula. Lululu vei koya, bless-taki koya ena yakavi nikua. Lululu, bless-taki koya vinaka. Da sa suka yani, da sa suka yani. Suka yani. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Au nuitaka sa boro vou na vale qori, e? Sa vou na vale qori. Io. E tiko eso e tauvimate. Au kila ni sa levu sa bulabula vinaka, e? Vai tiko eso e sa tauvimate bibi. Sa voleka sara ni mate. Vinaka ni tiko na nodatou valenibula, veiqaravi tiko vakavinaka, vakavinavinaka vei iratou na tabana ni bula, veiqaravi levu ratou cakava tiko. Ni siga levu nikua, tou tiko mai vei? Vakano. Dua e dodonu me kau mai valenibula. Ena mosi e tarai koya tu. Sa mani tukuni me masulaki rawa me qai lako mai valenibula. Ia nona lai masulaki ga ya, qai oti na masu sa tukuna o koya, o, au sa kauta ni lako i valenibula, sa oti vakadua na tauvimate. Emeni. Io, Jisu e cakava tiko ya, Jisu e cakava, e? Koya rawa ni veivakabulai. Ia au nuitaka ni da bulabula vinaka, baleta o Jisu dau vinakata meda bulabula vinaka, keda na tamata lotu vaKarisito. Baleta o koya noda iVakabula, e? Kevaka e tiko eso, kevaka sa sega, sa tini noda veivakalotutaki ena bogi nikua, e? Ra gone, gonevuli, sega ni so e dau tiko eso na ka e vesuki koya tiko na gauna ni, so na gonevuli e tiko? Secondary school? Io. Kevaka eso ga e kila tiko eso na ivesu e tiko vua, dau mosi na uluna, vakarau na veitarogi. O iko sara ga e vinaka mo na masulaki. E? Ia kevaka e se tu, wanavu, wanavu. Toka. Kevaka e sega ni dua na ka, me da kua ni vakavorakitaki. Koya, e? Kila tiko ni dua e dau mosimosi tiko na uluna mai Vakano nikua oqo. E, qai masulaki. Ia, sa koya ga ya. Tiko e cancer, vakila tiko ke o sa laurai tu vei iko na cancer, you come. Jisu rawa ni vakabulai iko. Kua ni o madua ni lako mai. Kua ni o madua ni o lako mai. Mai, lako mai. Koya e kila tiko na ivesu ni tiko vua, e? Mo sereki, mo sereki, vinaka mo sereki. Baleta e lewe levu sa tu makawa tu vinaka oqo, keitou tiko mai na yanuyanu mai Nayau. O. Eda sega ni kila ni tu vei keda. Jisu ga qai vakatakila na veikaukauwa eso. Sega ni tukuni ni tu kece vei keda. Mai, mai. Te macala. Na cava e vesuki iko tiko? Koya ga na gone. dau vakaleqa tiko na nona vuli, lako tani. Lako. Toso. Biuta na gone qo. Lako tani na yaca i Jisu. Toso. Sereki koya. Sereka na gone qo. Mai. Mai mosi na ulu. Mai. Lako i tuba. Biuta na gone, lako. Lako. Toso. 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 Biuta. Biuta. Biuta na gone qo. Lako. Lako tani. Toso. Lako tani mai na qavo qo. Lako tani mai. Lako tani mai. Toso. Biuta qo. Biuta. Ko na vesuki koya tiko qo. Toso. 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 Muria tani. Lako tani. Lako tani mai. Lako tani mai mosi na ulu. Lako tani, tolo, tolo. Lako tani mai, lako tani mai. O iko mo lako tani mai ke. Ko na dau vesuki tiko na nona vuli. Lako tani, sereka, sereka na kete qo. Sereka na kete qo, mai. Lako mai tuba. Sereka na kete o iko. Toso. Mai. Mudu. Me mudu na dra dolo ko. Lako. Toso. Toso ni. Toso. Lako. Lako tani. Biuta koya. Biuta koya. Biuta. Biuta koya. Lako tani. Lako. Sereka na kete qori o iko. Lako tani mai. Tolo. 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 Na yaca i Jisu. Sereki mai. Mudu na mosi qo. Yali vakadua na yaca i Jisu. Sa yali na mate. Oti vakadua. Sega tale ni kila na mosi. Amen. Ai, sereka na kete qori o iko. Mai tuba. Tolo. Tolo. Biuta na kete qo. Biuta qo. Biuta qo. Lako i tuba. Toso. Toso. Tolo. Via muria lai. Via muria tiko. Ai. Sereka qo, sereka, mosi na ulu. Lako tani vua, lako tani mai, mosi na ulu. Lako tani mai, tolo, tolo. Biuta na qavo qori, biuta na qavo qori. Biuta, biuta, biuta. Mai, lako mai tuba. Lako mai tuba. Biuta na qavo qori. Biuta, biuta qo, biuta qo, biuta qo. Mai, toso. Lako kei na mosi ta. Sereka, sereka na yaca i Jisu. Sereka na yaca i Jisu. Sereka, sereka na yaca i Jisu. Lako, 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 lako tani, sereka, sereka qo, mai, lako tani mai keri. Biuta na daku. Toso, toso, toso. Lako mai tuba, lako i tuba, tolo, biuta, biuta, lako tani mai, lako i tuba, tolo, tolo, lako mai tuba, tau, cemuria qo, cemuria tani qo, cemuria tani qo, lako tani, lako tani, lako tani, lako, toso, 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 toso. Lako tani tuba. Sereka, sereka. Sereka na mata. Sereka na mosi ni daku. Sereka. O cei sa tiko ya? O cei tiko ya? Sereka. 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 Mosi ni ulu. Lako tani. Sereka mosi ni ulu. Lako tani. Lako tani. Lako tani. Mosi ni ulu. Lako tani. Ai. Lako tani. Lako tani. Lako tani. Lako tani. Lako tani. Turaga sa masu. Sa na mudu na yaca i Jisu. Sa na mudu na yaca i Jisu. Lako tani vakadua. Lako tani. Lako. Lako tani. Lako tani. Sereki koya. Sereki koya qo. Lako tani sara. Tolo. Na yaca i Jisu. Turaga mosi. Lako tani. Mosi. Mosi ni kete. Lako tani. Sereka na kete qo, sereka na kete qo. Lako tani. Tolo, tolo. Sereka na kete, sereka na kete, sereka. Sereka na kete qo. Mai, mai tuba, mosi kete. Mosi kete, mai tuba. Mai tuba. Mai tuba. Lako mai tuba. Lako, mai tuba. Tolo, tolo, tolo. Tolo na yaca i Jisu. Sereka na kete qo. Mudu, mosi kete. Lako, lako, lako. Lako tani, lako tani. Lako tani. Turaga, sa. Lako tani, mosi ni ulu, lako. Sereki koya. Sereka qo. Sereka qo. Lako tani. Lako tani. Lako. Sereka na ulu qo. Lako tani. Tolo. Toso. Lako. Mai tuba, mai tuba. Ari, tuba. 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 Mai. Lako mai tuba. Biuta mai qo. Mai, mai na cegucegu qori, mai, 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 mai na cegucegu qori, mai na cegucegu na ka. Mai tuba, mai, so, mai, lako mai tuba. Na vuvu tiko i ke, kei na cegucegu, lako tuba, mai, lako tuba. Tala, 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 mai, mai. Lako tuba, na lesu, lako, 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 lako mai tuba. Biuta, biuta, biuta na lesu. Lako, lako, sereka qo, sereka qo. Sereka qo, lako, na lesu, mai. Mai na cegucegu na. Cegucegu na ka, mai, mai, mai. Biuta qo. Biuta na kete, lako, lako iko. Talo, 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 biuta qo. Biuta qo, mai, mai tuba mosi, mai, mai. Biuta na mosi, mosi, lako tani, lako, lako, toso. Biuta qo, biuta qo. Mosi kete. Sereki koya. Lako. Lako. Cemuri laivi. Lako. Cemuri laivi. Lako tani, na lesu. Lako tani, lako tani, lako tani. Biuta na kete, biuta qo, biuta qo. Mai, mai. Lako tani, biuta qo. Mai, biuta qo, mai, na mosi. Toso tuba. Mai, toso, toso, toso tani. Lako tani, lako. Lako tani. Mai. Mai. Mosi ni sema ni yago, lako. Toso, mosi kece. Lako i tuba. Lako. Sereka na isema ni yago. Lako i tuba. Talo. Lako i Jisu. Lako. Mosi. Lako i tuba. Lako. Lako i tuba. Lako. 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 Mosi. Lako i tuba. Mo mosi ni yago. Lako i tuba. Sereka na tamata. Talo. Lako. Lako. Lako tani, mosi ni kete. Sereka na kete qori. Lako. Mosi ni ulu mai, mosi ni ulu. Mai, mosi ni ulu, lako tani, lako tani. Mosi ni ulu qo, lako tani. Sereka qo. Sereka na ulu qo. Lako tani mai, mai. Mudu sara ga nikua. Mudu nikua, nomu vakamosia tiko ulu. Lako. Tolo na yaca i Jisu. Lako. Lako tani. Sereka qo na yaca i Jisu. Turaga, au sa masu. Sa na mudu vakadua nikua. Yali vakadua na mosi ni ulu na yaca i Jisu. Lako. Mamuta. Mosi ni mata se na matau kei na mosi ni kete. Lako tani. Lako. Lako. Biuta na mata qori, biuta na mata, au vakamosia tiko qo, biuta qo, biuta qo, lako tani, au sa tabaka. Kei na mosi ni kete, lako tani, lako i tuba, lako i tuba, tolo, tolo, sereka na kete qori, mai, tolo, sereka na kete, lako tani mai ke, lako tani mai na kete qo, lako i tuba, tolo, lako, tuba, lako i tuba, lako, sereka qo, na yaca i Jisu, lako tani, mudu na ivesu, vesuka tiko kina na yalewa, gone yalewa, lako tani mai, mai na mosi qori, lako tani ki tuba, Turaga au sa masu, na yaca i Jisu, yaco na veisereki nikua, me lako ena bula ena yaca i Jisu, emeni, vakabauta. Mosi ni kete, lako tani, biuta na kete, biuta na kete, biuta na kete. Biuta. Mosi na kete mai. Biuta. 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 Biuta na kete qori. Biuta na kete o iko. Mai. Mosi na kete. Lako mai tuba. Lako mai tuba. Lako mai tuba. Mai. Biuta na kete qo. Tolo. Biuta na kete qo iko. Lako. Toso. Toso. Mai. Lako mai tuba. Mai. Lako. Qori. Biuta. Biuta koya. Biuta koya. Qori. Mai. Lako mai tuba. Mai. Toso. Taboniko tiko na kete qori. Kua na vesuka tiko na gone yalewa qori. Tuba. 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 Lako mai tuba. Mai tuba, Jimoni. Lako i tuba. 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 Mosi na kete. Mosi na kete. Lako i tuba. Lako. Lako. Ai. Ai. Vavura jeri via moce. Lako tani. Lako i tuba. Biuta qo. Biuta qo. Lako i tuba, lako, lako. Ai. Lako mai tuba. Toso, toso. Lako i tuba iko. Mai. Ai. Lako tani mai, lako mai, lako, lako i tuba, lako, lako. Lako i tuba, lako i tuba. Lako mai tuba. Kauta tani na mosi ni lulu. Sereki na ivesu ni vava mai. Lako tani mai. Iko dou vesu tiko na qara qo. Lako mai tuba. Lako mai tuba. Lako mai tuba. Lako. Sereka na mo ulu qo. Sereka. Sereka. Lako. Lako i Jisu. Turaga au sa masu. Sa na sereki na mo. Biuta, biuta, biuta na kete qori. Mai, biuta. Mai na mosi ni kete. Mosi ni kete, biuta. Biuta koya. Lako tani. Toso. Toso mai. Mai. Biuta na kete. Biuta qo, biuta qo. Mai tuba. Mai. Mai, mai na mosi ni kete. Mai na mosi ni kete. Tuba. Biuta koya. Biuta. Lako tani. Tolo. Tuba. Biuta, biuta, biuta. Biuta na kete qori. Biuta na kete. Mai. Lako. Yaca i Jisu. Turaga au sa veitabaki. Kensa mo yali. Lako tani. Sereka na yago. Au sa tabaka nikua. Lako tani mai. Lako tani mai. Lako tani mai na yago qo. Yaca i Jisu. Sereki koya. Lako tani, yaca i Jisu. Turaga au sa masu. Nikua qo, ni sa ka dau tabaki ira na tamata ena gamudu era na bula. Au sa tabaki koya nikua. Mudu, yali. Na yali raici tale, Turaga au sa masu. Yali raici sa yali, sa mudu, sa oti. Sa cava, kena kaukaua. Lako, ena vakabauta. Sa vakabauta, Turaga. Amen. Gauna ga ni kaci ya dua nomuni sa lako mai. E dau sini vaya. Me sa gauna ni veimasulaki ni qai tu cake tale tiko mai sa. Lako tani kensa. Lako tani kensa. Lako tani kensa. Biuti koya. Biuti koya. Biuta. Biuta. Mai. Biuta na leqa. Biuta na leqa. Mai. Lako tu. Lako tu. Lako mai tuba na yalo cala. Tolo. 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 Lako tani. Biuta. Biuta na Jisu. Lako. Toso. Lako. Lako. Sereki. Sereki. Lako. Lako. Lako tani. Lako tani. Kensa. Lako tani tuba. Lako. Biuta qo. Biuta. Tolo. Lako tani. Lako tani. Lako tani. Lako tani. Io, eda sa qaqa, eda sa qaqa. Vakasausau vua na Kalou. Vakasausau vua na Kalou. Vakasausau vua na Kalou. Vakasausau vua na Kalou. Eda sa qaqa. Eda sa qaqa. Druka na tauvimate kece ga. Druka na tauvimate kece ga. Druka. E, vakaturi koya. Vakaturi koya mai. Vakaturi koya. Vakaturi koya. Mai, vakaturi koya mai. Vakaturi koya mai. Yaca i Jisu. Yaca i Jisu. Vakabauta. Vakabauta ni sa na sega. Sa na mudu. Vakabauta. Vakabauta sara. Yaca i Jisu. Turaga sa vosa. Sa na yaco ni bula. Yaca i Jisu. Turaga, ni sega. Yaca i Jisu. Amen. Haleluya. Eda sa qaqa. Eda sa qaqa. Io, vakasausau vei Jisu. Jisu ga e qaqa, e? Sa donu. Sega ni o Iliesa Koroi, Jisu. Sega o Jisu, e sega, sega. Eda tautauvata tiko ga qo, Jisu ga e cakacaka tiko ya. Kena ikarua, kemuni na veiwekani, e sega ni dau caka tiko na veimasulaki, o ni qai tu cake mai. Sa donu, e? Gauna ga e sureti kina meda sa lako mai. E dau sogo na veisureti sa oti. Sa tekivu ga na veimasulaki, sa sega tale ni dua me qai curu tiko mai loma ni gauna ni veimasulaki. Au kerekere ni qai wawa ga, mataka sa na qai o ni masulaki. Sa donu? Sa donu. Ia. Baleta eso e dau vakarai toka me sa rawa ni raica eso na ka qai via tu cake mai. E sega ni o koya. Sa o kacivi ga, vakabauta ni o Jisu e rawa ni veivakabulai, sa tu cake sara ga, toso mai. Sa donu. Nuitaka ni sa na matata yani ciqoma. Sega ni o ni vakuwai. E vaka tiko ga na veimasulaki au dau cakava. Gauna ga ni veisureti, mo ni sa vakadinata sara ga ni rawa ni o ni masulaki mo ni bula, ni sa lako sara mai ya. Baleta ni sa oti, gauna ga sa tekivu kina na veimasulaki, ratou sa dau raica na cauravou me sa sogo. Kua tale ni dua e lako mai, kua tale ni dua e lako mai. Ia, koya o ni tarovi kina. Nuitaka ni sa na matata vei kemuni, sega ni dua na ka tale e tiko, koya ga ya. Sa noqu ivakarau ni veimasulaki tu ga mai liu sara, sa o koya tiko ga qo. Ia, ni wawa ga, mataka tale au na veimasulaki kina, e? Sa donu, vinaka vakalevu na yaco mai, vinaka vakalevu na kena vakarautaki na veika kece, vinaka vakalevu na veiqaravi. Au sa vakananuma tu ga na Kalou, na vakavinavinaka vua na Kalou ena veiqaravi levu ni veiqaravi tiko kina. Me vaka tu qo na oso ni koro kei na nomuni veiqaravi tu na irairai ni teveli, na irairai ni kanakana. E tukuna tu na sautu ni yalomuni. Sa totoka na yalomuni. Tukuna vei koya e yasamu, a yalomuni e igaiga re. Tukuna vei koya e yasamu, e igaiga re, rairai vinaka. Na yalo, na yalo. Koya tu ya, au vakabauta ni ratou kece na mata ikanakana tiko qo, liga ni wau, na tabana ni wai, livaliva, na gaunisala. Veitabana kece tiko qo. Vakabauta ni keimami marautaka kece tiko na neimami veiqaravi. Sega na gauna mera na tukuna kina vei kemuni. Au sa mai tukuna yani qo, au na vukui keimami kece. Na lai lako mai Viti Levu. Au sa vakavinavinaka tiko vei kemuni ena yakavi nikua. Kudra na liga ni wau, tabana ni wai, tabana ni roads, na tabana ni livaliva, o ira kece na veitabana lalai kece tiko qo. O, sa gusui keimami. Vinaka saka vakalevu na yalo vinaka kei na sautu ni yalomuni. Keimami sa raica na sautu ni vanua mo ni vakani keimami, mo ni kana tale tiko ga o kemuni. Qai vakacava na kena idola ena cakava na Kalou vei kemuni ena siga ni nomuni soqo? Ena vakayadrautaka na Kalou na ivurevure ni ka kece. Mera qai marau tale ga o ira na yaco mai ena siga ni soqo. Ena vakarautaka na draki na Kalou, baleta o ni sa rui yalo vinaka mo ni qaravi keimami tiko. Sa vinaka, sa cava na noda lotu vinaka totoka ena bogi nikua. Sa vo ga e dua na bogi, na bogi ni mataka, kei na Siga Tabu, na siga levu ni Siga Tabu. Me keitou na vakaitavi tale kina. Moniti me tou sa vodo tale. Tou sobu ga ni Tusiti keitou sa lai cabe cake sara i Namosi. Me keitou lai tekivu tale i kea, ena, me tou lai moce na yakavi ni siga Tusiti. Vukelulu me keitou sa tekivu tale mai kea. Tou qai siro sobu tale mai na Moniti. Ena macawa ka tarava, tou sa tiko i Valelevu. Valelevu ga ena sinu i kea. Oti kea, tou sa vodo sara Rotuma. Ya na toso lako tiko qo. Au sa nuitaka nomuni masu. Dou na lako mai Suva, au sa masulaki kemudou kece tiko na veitabana kece. Nuitaka tale ga ni dou na masulaki keitou tiko. Kemuni na lewe ni vanua, au sa kerea tale ga ni masulaki keitou tiko. Emeni? Ia, laveliga mada, au sega ni raici iko, ko Jisu ga raici iko. Laveliga mada, o koya na masulaki keitou tiko ena bogi qo, mataka, laveliga mada, laveliga mada. O, vinaka ragone, vinaka ragone, vinaka vakalevu. Eda na baci laga tale mada, eda sa qaqa. Emeni? Au vakabauta ni sere vinaka meda laga tiko. Ni o keda da qaqa, baleta ni tu vata kei keda na noda Jisu. Koya e qaqa, tu cake tale mai na mate. Sa laga oti na sere qo, o qai sureti tiko ga na noda italatala qase vinaka. Talatala qase Igaiga Re. Talatala qase me qai mai tinia vei keda na noda veivakalotutaki ena bogi nikua. Sureti iratou na matasere me ratou liutaki keda tale mada na masu ga, ministry vocals. Eda sa tu cake, meda tu cake. Da tu cake, da qai lagata vua na Kalou. We have overcome. Eda sa sau vua na Kalou ena yakavi nikua. Jiova na neimami Kalou, Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa. Kalou e sega ni druka vakadua e dua na gauna. Keimami sa mai qaqa kina, keimami na nomuni tamata vakabauta. Keimami sa vakavinavinakataka na veisereki, na veivakabulai, na veivakataucokotaki ni bula ena bogi edaidai, na kaukauwa ni nomuni vosa kei na kaukauwa ni Yalomuni na Yalo Tabu sa cakacaka ena yalo yadudua. Vinaka vakalevu na Kalou na yalo era sa tadola ki vei kemuni. Era sa vakadinadinataki kemuni ena yakavi edaidai. Ni sa kemuni o ni sa Kalou kaukauwa qaqa, ni na vakavuia na veivale kece ga kei na neimami bula. Ko ni mai tiko kina, liutaki keimami, vakatulewataka na neimami bula, me keimami rawata kina na bula taucoko, na bula vakaibalebale, na bula yaga ena veisiga ni mataka. Ni qai vakalougatataka na nomuni italai, na vuvale, na radini vale, vei iratou na isolisoli, ka vakatale kina na lewe ni lakolako. Ratou sa yaga vakalevu ki na cakacaka ni veivakalotutaki e Viti, ka vakatale kina sa dewa yani ena veiyasai vuravura. Ni maroroya vata na neimami bula ena bogi edaidai. Ni qai solia vei keimami na vakacegu, vakarautaka tale na neimami bula, me keimami na qarava kina na itavi e tu e matai keimami ena siga ni mataka. Mo ni na qai vakalougatataki keimami kina na Turaga. Ni vosota na neimami malumalumu, ni bokoca Turaga na neimami ivalavala ca. Keimami cavuta na masu ena yaca i Jisu Karisito na Luvemuni, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Keimami kerea na nomuni loloma, na loloma i Jisu, na vakacegu ni Yalomuni na Yalo Tabu, me keimami sa vakacegu vata kina ena bogi edaidai, Turaga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni, Jisu. yalona.